Tameddit-agi nebɣa ad nemmeslay ɣef lenbiya i d-ittuceɛɛen sɣur Ṛebbi. Aṭas n lenbiya ɛeddan, Sidi Ṛebbi iceggeɛ-iten-id bac ad fehmen lebɣi-ines i medden i yellan zik. Akken-nni ruḥen-d ɣer ddunit-agi Sidna Nuḥ, Sidna Ibrahim, Sidna Musa, Sidna Dawed, d lenbiya nniḍen. Lalla Werdiya tettmeslay aṭas f Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Iwac teqqareḍ d Sidna Ɛisa Lmasiḥ i yellan makter n lenbiya nniḍen? Ittwakteb deg wawal n Ṛebbi, lenbiya irkul cehden fell-as, meḥsub ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, cchada-agi, mkul win yumnen yis, yettaweḍ-it-id s isem-is leɛfu n ddnub. Ad nmuqel amezwaru ɣer Sidna Adem, yettwakteb deg Turat, Sidna Ṛebbi ixleq Adem d Ḥawa, diɣen d lweqt-nni mi ttuxelqen, llan bla ddnub. Yuqem-iten Sidi Ṛebbi deg leǧnan n Ɛiden. Dɣa yumer-iten ad ččen lfakya n ttjur irkul n tebḥirt-nni, ḥaca d lfakya n ttejra n tmusni n lxir d ccer. Iḥerrem-iten ad ɛerḍen lfakya n ttejra-nni. Lameɛna Cciṭan, deg ṣṣifa n uzrem, ijerreb Ḥawa ad tɛessu Sidi Ṛebbi. Ḥawa tuɣ awal n Cciṭan, tečča deg lfakya-nni, tefka-yas diɣen i Adem, argaz-is. Ičča-tt diɣen, imi xedɛen i sin ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi, uɣalen d imednuben. S wagi, neẓra ihi Adem ur yelli ara nnbi bla ddnub. Mačči kan ayagi, lameɛna d netta ay d ssebba n uɣelluy-nneɣ, alaxaṭer s leɛṣu-ines irgazen irkul uɣalen d imednuben. Sidna Ibrahim, baba-s Isɛaq d Ismaɛil, balak tḥa yesɛa ddnub. Sidna Ibrahim illa ccan-is meqqer. Xas qqaren baba-tsen n lmumnin d aḥbib n Sidi Ṛebbi, ɛnam illa d argaz lxir isɛan laman leɛǧeb. Lameɛna yettwakteb deg Turat ula d netta ur yelli ara bla ddnub. Sin iberdan imi yuggad irgazen deg tmurt tabranit, yenna ɣef tmeṭṭut-is tella d weltma, akken yeskadeb. Iɣli-ten alma iḥeqqer yiwen ugellid lkafer. Akken nefhem ula d Ibrahim illa d amednub. Umbeɛd Sidna Musa, win issufɣen leǧnas n Ṛebbi seg tmurt n Masir, balak tḥa yesɛa ddnub. Sidna Musa diɣen d nnbi d ameqqran. Lameɛna imi t-yumer Sidi Ṛebbi ad iruḥ ɣef Ferɛun, yugad s lxuf ameqqran, alamma yerfa Sidi Ṛebbi fell-as. Abrid nniḍen, imi menɛen lǧens n Ṛebbi seg tmurt n Maṣer, ruḥen ttmuhu deg lxali. Musa iɛeṣṣa Ṛebbi, dɣa Sidi Ṛebbi iɛaqeb-it. Yenna-yas: "Tura ur tessekcmeḍ ara leǧnas-iw deg tmurt n Cam, lameɛna ad temmteḍ dagi, deg lxali." Ula d Sidna Musa xas d nnbi d ameqqran ur yelli ara bla ddnub. Irkul lenbiya-nni, Sidna Adem, Sidna Nuḥ, Sidna Ibrahim, Sidna Musa, ssutren irkul leɛfu sɣur Ṛebbi, akken ɛeqlen iman-nsen illan d imednuben. Deffir aṭas iseggasen yusa-d Sidna Ɛisa d Lmasiḥ, d netta ixdem ala lxir, deg leɛmer-is ur issuter leɛfu, alaxaṭer ur yesɛi ara ddnub. Amek tzemreḍ d ṣṣaḥin ad tiniḍ Sidna Ɛisa ur yesɛi ddnub? N zik, nnbi Icɛaya ikucef yekteb ɣef Lmasiḥ, ur ixeddem ara maḍi baṭel, ur ittili maḍi ddɣel deg imi-ines. Sidna Ɛisa diɣen s iman-is yenna-d yiwwas, lmir n ddunit-agi, Iblis, iteddu-d, lameɛna ur yesɛi ara ulma d kra deg-i. Buṭrus, yiwen n wid i t-itebɛen, yekteb, yenna-d, d netta ur inxeddem ara maḍi ddnub. Deg uqemmuc-is ur yelli ara maḍi ddɣel, ulac lmital-is. S talalit-is ar lmut-is, Sidna Ɛisa iṣeffa s lekmal deg ulawen-is, deg ccɣel-is, d ixemmimen-is. Imi iseḥfeḍ-aɣ Sidna Ɛisa d Lmasiḥ, d netta i yellan zik uqbel lenbiya irkul. Yiwwas mi yettmeslay netta d imeqqranen n Wudayen, nnan-as imeqqranen-nni, Ɛni keččini meqqreḍ ɣef baba-tneɣ Ibrahim, nni immuten? Ufiɣ deg wawal n Ṛebbi, wanda yenna-d Lmasiḥ, uqbel ala d-ilal Ibrahim, lliɣ nekkini. Anɛam, Sidna Ɛisa illa deg lebda uqbel axellaq n ddunit. Illa zik, mačči dagi f lqaɛa, illa zik ɣur Sidi Ṛebbi, Baba-s i igenwan. Amzun yusa-d si ddunit nniḍen. Yiwwas illa ittẓalla Lmasiḥ, iga taẓallit-is, yenna: "Ḥemdeɣ-k ɣef lqaɛa, kemmleɣ ccɣel-nni i yi-d-tefkiḍ ad t-xedmeɣ. Tura keččini a Baba, ḥmed-iyi ɣur-k, s iman-ik, s lɛaḍima-nni sɛiɣ ɣur-k, uqbel ad tili ddunit." Daymi inna-yasen i imeqqranen n Wudayen: "Uqbel ad ilal Ibrahim, lliɣ nekkini." D lxatima tura, alaxaṭer ifut lḥal, Lmasiḥ xir, alaxaṭer iḥya-d deg lmegtin. Lenbiya irkul mmuten deg lweqt-nsen, ur d-ɣlen ara deg lmegtin. Mmuten akk, ttumedlen. Ḥaca d Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d-yuɣalen. Yekteb Bulus i lmumnin yellan zik: "Tazwara, sseḥfḍeɣ-awen ayen qebleɣ diɣen, yeɛni immut Lmasiḥ ɣef ddnubat-nneɣ, akken i nnan lektub, ittumdel, yeḥya-d ass wis tlata, akken nnan lektub." Kemmini, ma tumneḍ annect-a? Anɛam, umneɣ belli d Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d netta i d Mmi-s n Ṛebbi, i yi-iḥemmlen, yefkan iman-is fell-i. Neẓra ihi d Lmasiḥ i yuɣal-d ar tudert. Ula d yiwen n nnbi nniḍen ur ixdem ara annect-a. Mi ɛeddan 40 n wussan, d Lmasiḥ yettwarfeɛ, tulbas ttɛalayen ɣur-s, dɣa yiwen usigna yeffer-it i wallen-nsen, akken rsent wallen-nsen deg yigenni. Akken rsent wallen-nsen deg yigenni, mi iruḥ, aten-aya sin irgazen s llebsa tamellalt ḍehren-asen, nnan-asen: "Ay irgazen n Ǧlil, acuɣef tettbeddem, tessikdem ɣer igenni? Sidna Ɛisa-agi yettwarfɛen s talmast-nwen ɣer igenni, ad yas am akken teẓram yuli ɣer igenni." Ma yella Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg igenni tura, acu ixdem dinna? Dinna iqqim ɣer ayeffus n Ṛebbi, idder i dayem. Ṛebbi i t-irfeɛ netta, ifka-yas isem-nni illan sennig akk ismawen nniḍen, iwakken s yisem n Sidna Ɛisa ad teknu kul tagecrirt deg igenwan, ɣef lqaɛa d seddaw lqaɛa, kul iles ad yeqqar Sidna Ɛisa d Lmasiḥ, d netta kan ay d Ssid, i lɛaḍima s Ṛebbi Baba-tneɣ. Win iketben tabrat i Iɛebṛaniyen yerna f ddemma tudert n Sidna Ɛisa-nneɣ deg igenwan, ma illa d netta imi ittili i dayem, ɣur-s lmertba-s ur ittɛedday ḥedd. Ɣef wayagi diɣen i yezmer ad isellek s lekmal win ittqerriben yid-s ɣer Ṛebbi, imi idder dayem ad icafeɛ deg-sen.